pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Bwande kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Bwande kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyi yamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chani tsopano? Achimwene, lero tili pa mawondo kuyamika kumwamba kuti kwationetsanso tsiku la lero. Sizinali zophweka achimwene, zambiri zachitika komanso zikumachitika mwachangu kwambiri kwathu kuno. Pang'ono ndi pang'ono moyo wayamba kubwerera, komabe movuta kwa basi. Zinachitikazi zatisira chipyera chimene chidzakhalapo mpaka nakalekale. Munyengo imeneyi tikuyamikirabe omwe aja Khwezy buses yokhayo yotsogola kwathu kuno. Imayenda bwino kwambiri. Ukakwera basi za Khwezy okhoza kuphatulota ako bwinobwino opanda cheucheu kapena kukuwa kuti hey kodi mukuyenda bwanji. Zimasiyaniratu ndi zina zija zoti ukakwera koma ndiye mtima umakhala uli mmwamba kumadzifunsa kuti koma inu mwati imeneyi ikafika. Koma ku Khwezy buses hayi ndithu timati makhala lizi. Umadziwa ndithu kuti awa ndi aini ake amaulendo pa basi kwathu kuno. Kunali nkhumano kwathu kuno atsogoleri athu anakhala pansi kukambirana kuti akuluakulu paja amati zigwe pano ndi zatonse. Ndiye bwanji pogwiritsa ntchito nzeru zanu, pogwiritsa ntchito nzeru za anthu amene mukuwadziwa, bwanji tikhale ngati chinthuchi tikuyambiranso, tigwirane manja. Ayi ndithu zinaoneka bwino ndithu. Kwa nthawi yoyamba anthu anaona kuti kadzikoka kanangoona kukhala ndi anthu ambiri achamba, komabe maganizidwe akukhala abwino. Ndi maganizidwetu amenewa amene akhoza kutitulutsa mu mavuto amene tili nawo kwathu kuno. Ndiye ayi zinaoneka bwino. Mama Joe anali kumeneko, komanso malume Chempando anali kumeneko. Wakambirana mfundo zikuluzikulu zoti titani kuti kodi zinthu zathu ziyende bwino kwathu kuno. Ufunsa zandani kodi? A braz Mmelekano? Amwene zimenezo zisiyeni. Paja iwo akadalibe ndi mangawa atu komanso paja sadavomereze kuti zinthu zidayenda mmene zidayendera muja. Mpaka napano amakhupirabe kuti anachitidwa chipongwe, analandidwa chinthu chawo ndipo sakuyeneranso kuonesa dzino. Zimankhabe zinthu zovutirapo kuti nthawi ndiye ikupita kwa basi, koma mkwiyo ukadalipobe. A braz Mmelekano ndi munthu owawidwa mtima, ophika mtima ikayama likupsya mtima kaya. Mpaka nakaya kuti achitika ngozi bwanji sangapangirawo masewera oyika kaye mkwiyo wawo kumbali ndi kupanga zoti ayi basi tipange za dziko zandale zikhale kaye apo. Sanapite nawo kumkumano umene amayembekezera kupita kwa achimwene. Akuliwo za masewera sakupanga nawo. Sangakhale malo amodzi ndi munthu amene adawalanda chinthu chawo mwachifwamba. Ndikudziwa kuti mwina mwake mudzifunsa kuti kodi Bwande mmese sopano kuthamangira zilumika zitatu chichitikireni zimene zija kodi sanaiwalebe kapena mtima sunakhale pansi. Ayitu ngati amayiwala munthu wankulu amakumbukira atu kwa basi
komanso anyamata ake amene amuzungulira ndulu yang'onatu paliponse amapanga za ndale basi kupita kukapepesa zovuta kumene zotigwera mwadzidzidzi koma nkhani yake kukhala yomweyo basi. Anthu aku Ndix Ville mwakumbukira kuti munandigenda ine mwakumbukira. Anthu onse ndikumaoneka udabwa anayiwala kwa munthu wankulu sanaiwale zimampwetekabe kuti anthu aku Ndix Ville anamugenda moti ukhala ndi mwayi nayenso munthu wankulu akhoza kubwezera kutola mwala kwa gaza nawo asamayese zidayi. Munthu wankulu akadali ndi mkwiyo amakumbukira. Munyengo ino ya ngozi ya namondwe ambiri mwa ife timaona ngati inali nyengo imene Mulungu akulankhula nafe, timaona ngati inali nyengo imene timayenera kupanga zinthu limodzi. Zomwe zikuchitika pakadali pano, mzimu omwe ukuyenda pakadali pano, kulira limodzi ndi abale ndi anansi amene aphinjika, kusonkhetsa limodzi kangachepe kuthandizira abale, zandale kuyamba kaita ziponya uko, misewu yoduka anthu kubwera pamodzi kuwuzana akuluakulu tisamangodikira chilichonse boma m'makwalala mutiyende chite limodzi tikonze zimenezi. Ifeyo bwantasa akuno kumudzi timaona ngati ichi ndi chiyambire nyasalanda ogwirizana. Nyasalanda amene atsogolera akhoza kuyika kusiyana kwawo pa ndale kumbali ndi kupangira zinthu limodzi pofuna kupeza mayankho akadziko kosaukaka. Ayi ndithu ena akadalibe ndi mkwiyo wosatha zinazi bwezi tikumachita manyazi jamani. Mmene tachitira kugwirana manja mu nthawi ya namondwe kuthandizana osawerengera kuti awa ndi ampingowu awa ndi ampingowu, tikadati tizichitanso chonchi kunkhani ya chuma chathu ndikuwuzana chimwene bwezi tili patali kwa basi bwezi tatuluka mu mphawi wadzaoneni. Izi zomabwera pamodzi kupangira zinthu limodzi kuzindikira kuti nyasalanda ndi watonse uyu, chinthuchi chikamira tonse timira limodzi. Ndithudi sizingatitengere nthawi tikuzokhala titalemera kopsa koma kukula mtima sikuti tithandizayi. Nthawi zonse kumakhala tikupemphera kuti ine ndikufuna anthu zimenezi zilephere dziko anthu azunzike kwambiri tizapeze chinthu cholankhula pa nthawi ya kampeni ndeza uchipwadzazo kumangolankhula kulankhula kuloza zala ena osabweretsa mayankho ndikuganiza mopoyira kwa basi. Manyasa fe tatopa ndikukhala malo amodzimodzi tatopa ndikuva ndale zolikirana munjenga ndale zokolana kumagwetsana pansi sizidatithandize kwa nthawi yayitali. Takhala anthu obwatalala mwayi ukapezeka akuluakulu oti mukhoza kukhala pansi ukonzanso zinthu teraoni ndithu anthu akuzunguliraniwo asapakutamizeni kuti bwana osalula zimenezo oyayi inu khalani paize basi musapiteko ndikungokuonongerani mbiri. Mavuto agwa mdziko muno si a munthuyi ndi atonse. Chilinganizo chilichonse choti anthu tibwere pamodzi tipeze mayankho osamalowetsapo ndaleyi ndi zopoyira kwa basi. Komanso ife anthu akumudzi palibe chimene tipindulepo panopa zinthu zasokonekera kukonzanso chinthuchi aliyense akudziwa kuti ukhala mtolo anthu akuyenera kukhala pansi ukonzanso limodzi. Koma ena akasankha kupanga zinthu ngati amakhala kumpanyira sakhala konkuno zombwambwa nazo zimenezo zombwambwana zenizeni. Awawanso anzathu olemekezeka awa amangoti madamu sipikala sala madamu sipikala sala nawonso akuyenera kuchitapo kanthu amwene osamangoti ngozi imeneyi yatigwera bwana tithandizeni bwana komanso mpange chakuti ndiso chakuti inu mupangapo chani go. Ifeyo bwantasa tilizeru lathu topewerati timaganiza kuti mwina mwake mmene zateremo olemekezeka athu anena kuti manyasa ife monga olemekezeka anu amene mudatisankha timaona ngati moyo kuti ubwerese mchipake malipiro athu amwezi uno tilandira theka ndalama zinazo zipite kuchithandizo cha amene akuvutika. Koma aphungu ambiri ndakanga ndiwamba achimwene aphungu sataya nthenga monga mwa dzina lawo safuna kupulumutsa khobidi lothandizira anthu amene adawathandiza kwayika pa mipando. Aphungu musamakhale owumira ino lero pangani kena kake osasiyira anthu wamba kuti ndiye adzithamangathamanga inunso mukanaponya kena kake ngati gulu osati nthawi zonse kumangopokera kena kazikalandiridwa basi ukazimwera kuchigwiri kumasamba mbise bala kuchita kuyikitsa nyimbo bwanje mandiseweresa abalakero ponyani wina utatu olemekezekali mbwalo. Mukamakonzanso misewu uwa khonjeni
kupita kumakapwa musauyiwale unali kale woyipa kwambiri panopa ndiye disaster. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande amafuta kunyasalande sunga mpenzi